зам. Параагач сан тойлон гутлуу болсун. Мердан сан баг туулган дансын. Берите досмас агымыз сыйлап сан шуун теклиф этти, хайш этти, урмат этти. Биз эми агымыздын урматына оглондор менен, ожо сан менен карыз сөйгүлү багышыймыз, кардешимиз оолу сан рахима менен той билесе согор нетип болду. Оолу сан сан сау айттырын айтылган. Эни дилдер. Анан ожо сан сан да. Дейсан кутту болсун. Thank you.
feynevim bana olsun ateşime aşık mı? Hatta yürek olman yerin kaymalın nüvazından bakışını aşık mı? Uğruyum uğruyum bakışını aşık mı? Сүйгісін шатлық мұ құдырот мұ ядыға қасырат? Періштінің яды ярадын сен мұ? Я болмасы тоза пиятын түмлікті асманы демейді дөрідін сен мұ? Барыға алағылыдық ұшқын көрігін хилісіне түшіп кепчі көрігін ша сенімі етігілап қарибін қарасын көрмәгі зәріден сен мұ? Ансаның қалыбыны көз яны дөріп, қәсін үріп, қәті отын үлчіріп, вақ, шырының дейіп дағылары ярып, перхадың бақытыны қарылдың сен мей. Межнон, аш, одыны тапман дерманы, шал дүңлі чөлірді чекті арманы, селвейні ағылыдып, ашық емраны, сайыдың еліні ұғырыдың сен мей. Ашық бір күт, еріп-лөрі қолап, ең соңыны шахир, керім құрбан нефеті алап, ғанғалың ойынны еңреден сен мей. Бірдады білемі, бар мұқа айвай, мұны шатлы көп мұ көп мұ я қайғы,
چوکمه دشب یل وریان دیتن سیوی بجم لجخانی نور دن سنمی یلنگون نمی خواندر شاخیرن سیودن سوریان بسارونا امان قادیرن تویلوگون نمی دگترن عجب ایدم نجوگا ویدلی Sonia, let's get young. Ah, ah, what do you do?